Umphathiswa kwiofisi yobongameli uthe liphulo lokuvuselelwa koqoqosho lijolise ekulweni indlala nentswelangqesho. Unemployment is the single greatest challenge that we must confront as society. The continued success of the employment stimulus reflects government's commitment to address this challenge and to support employment while the labor market recovers. Umphathiswa wezemisebenzi umnumzana Thulas Nxesi uye wacacisa ngakumbi ngendima esele igangathiwe kwisigaba sokuqala sale nkqubo. In phase one, the employment stimulus, a total of 170,000 unemployed youth were placed in the various work opportunities through the Pathway Management Network, of which 136, I mean 132, 406, they were placed as school assistants, and 2,000 were placed in the jobs in the global business services. Ugqirha Kate Philip nokhokhela eliphulo karhulumente uthi baza kuxhasa amaphulo asekuhlaleni naza kudala amathuba emisebenzi. We are excited also to announce what is called a social employment fund. This is a new program and it's part of the social and solidarity economy strategy supported by the DTIC, the Department of Trade, Industry and Competition. The fund management will be by the Industrial Development Corporation, and this will support non-state actors to create 50,000 jobs. Now, the term social employment is new, but it reflects an existing reality, which is that a large number of organizations in the wider society are already working in communities and creating work. Kusenjalo urhulumente uthi iphinde yavulwa inkqubo yokuncedisa ootitshala ezikolweni, kungoko ubongoza ulutsha ukuba lufake izicelo zalo.